Anhte ya ten kaw na asak hkrung ai, sung htum ai Karai Kasang a mungga, dik mat wa sai, dik taw nga ai, dik hkyen taw nga ai, hkum tsup hkyen taw nga mungga hpe e rau chyawm na lasha ga, ngu na me ga saw mayu ai. Rai ngu ai mungga ga baw, dai lunghkrung nan Hkristu rai nga ai, ngu ai. 1 Korintu laika daw kaba 10 kaji 4 kaw na, ga yan hpe la nna, n-gun chyawm la ga, ngu na me ga saw mayu ai. Rai gaw, kanu kawa ni, lunghkrung nga jang, ya ten anhte a ginra hkan e, grai rai na me, n manu taw nga, mung sa, hpyen masa, gara kaw she n chye makoi, gara kaw she n chye noi, kadai hpe she dai ni n chye, n chye tsun dan re ai ahkying aten ladaw rai taw nga. Rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu, anhte a hkye hkrang la ai Madu, anhte a langchyi, langchyi ngu gaw dai ni mahkra hpe e mu mada ai, rai nna, anhte a n-gang, anhte hpe makawp lu ai, anhte shingbyi na matu lunghkrung rai nngai, ngu tawn ai, Madu Yesu Hkristu de da nawku hpung kata gaw shang lawm let e, kaning re ai ayak hkak rai wa timung, anhte dai lunghkrung rai nga ai Madu Yesu Hkristu hte rau rai nga yang, anhte a asak hkrung ai hkrun lam hta, kasa Pawlu wa Hpilipi hpung masha ni hpe htawng kaw nna, myit ru myit tsang ngai lam nga timung, kaga sawn yu na me lam shagu hta chyeju shakawn mu, ngu na me matsun ai. Nang gaw kalang lang rai sa nga jang, dai ni kanu kawa ni, anhte Hkristan tai wa ai hpe bai, Hkristan ngu ai amying lu wa hpe bai myit yu rai yang e mung, kasa laika daw ba 11 kaji 26 hta, Shawlu kaw na me e, dai ni Pawlu ngu nna, anhte hpe ndai ya Korintu ni hpe shagun ai, matsun ai kasa Pawlu wa, shi a asak hkrung ai hkrun lam hta e, dai ni anhte hpe bai n-gun jaw ai rai gaw, kasa Pawlu wa asak hkrung ai hkrun lam hta e matsun ai Korintu masha ni hpe ya mayat hti ai, anhte ga baw dat ai mungga hpe e, anhte Chyum laika mung naw madat yu ga, rai yang e gaw, yawng gaw wenyi lusha ra ra lu ai. Kaning rai nme law, shanhte kaw hkan nang nga ai wenyi lunghkrung hta shanhte lu ma ai rai nna, dai lunghkrung gaw Hkristu, dai lunghkrung gaw Hkristu rai nga ai. Rai gaw, kanu kawa ni, anhte dai ni Yesu Hkristu de tawn da nawku hpung kata kaw shang lawm ai. Shang lawm nna me anhte nga taw nga ai kashu kasha ni, ya na zawn nga na anhte ginra, anhte nga pra taw nga sara ni hkan e, shim lum ai lam n nga mat wa, re ai ahkying aten ladaw hta, anhte a lunghkrung Madu Yesu Hkristu re, anhte a shingbyi sara shi she re, nawku hpung kata kaw mungkan masha law law nga shang ai gaw, anhte hpe nawku hpung de ya, kasa Petru wa hpe jai lang nna, Pentekokte shani Chyoi pra Wenyi shayu dat ya, dai Chyoi pra Wenyi yu hkrat wa shani kaw na nawku hpung ngu ai, anhte hpe mu mada ai nawku hpung ngu ai kaw shang lawm shangun ai gaw, ya mayat tsun ai gaw lawm ai hte maren, anhte Hkristan ngu na bai shamying la ai gaw e, dai ni Shawlu kaw na Pawlu, shi grai ngan na tara hkaw ahkying aten ladaw hta, makau hku lai wa ni jahpyang na me, ndai wa lai wa sai ten hta Hkristan ni hpe grai zingri ai masha mare ya rai sa nga jang, dai Hkristu dai wa grai kaja ai, nga na hkaw taw nga ai, nga na makau hku lai wa ni jahpyang na me jaw da ai mying hpe anhte Hkristan ngu na mying gun la ni anhte rai taw nga. Dai majaw ngai wa mi Yesu e kam nna ngai Hkristan rai nngai ngu na lu la n re? Manang ni n kam n sham re ni jahpoi asawng jahpyang na me shamying tawn ya ai Hkristan ngu ai mying gun tawn da nna mungkan ntsa kaw nga pra taw nga ga ai. Rai gaw, dai ni mungkan masha ni wan 8000 jan mat wa gaw, anhte kam ai makam lam, nawku jawng ngu na, anhte a hpung ngu na, anhte ngai nbung shajang ai nga timung, gara kaw wa bung a ta nga jang, Madu Yesu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna myit ap la kamsham ai rai sa i nga jang e, sumsing dum nta Madu Yesu galaw ai kaw rau sha anhte wa chyawm nga na, kashu kasha ni re ai ngu hpe, mungga hku nna anhte hpe ga sadi jaw tawn da ai. Rai ngut dai, ga sadi dai dik wa na matu wa, anhte ga shaka dingsa de nhtang kayin yu ra. Karai Kasang a masha, Israela masha ni, Egutu mungdan kaw mayam, 430 ning mayam yam nna, dai zawn na mayam yam ai lam mung, Karai Kasang e tawn ai, Karai Kasang e matsun ai hpe shingdu tawn ai majaw, Karai Kasang shi a amyu masha ni shi grai tsawra na, shi sharin shaga nna, 430 ning mayam, manang wa myi man mada na shat sha ra, manang wa ginra shara, makam n bung ai shara, nga sat nga sa kaw na hkawt n bung ai, dan e shara kaw na me, dai ni Mawshe woi wa ahkying aten ladaw hta e, dai ni Israela masha ya na mungga hta e, htaw anhte kaji 2 hta kaning nga ta nga jang, yawng gaw dai sumwi hte nawng hta e Mawshe gaw baptisma hkam la ma ai hte, yawng gaw wenyi sha hpa ra ra sha nga ma ai, ngu tawn ai. Dan e nga gaw Israela masha ni, dai ni mayam prat kaw na wa ahkying aten ladaw hta, nawng hkyeng hpe dai ni Mawshe wa woi awn nna rap ai. Rai ngut, shanhte hpe bai hkawm wa hkrun lam ni hta shani rai jang, sumwi shadaw, shana rai jang, wan shadaw madun na me, shanhte hpe Hkanan de woi wa ai, Karai Kasang a amyu matu mara ni, mayam prat kaw shana lawt wa ahkying aten ladaw hta kadai woi wa ta? Dai ni Mawshe wa ningbaw ningla shara tai na me, shi hpe jai lang nna shi e woi awn ai kata kaw shanhte rap wa ai, shanhte hkawm wa wa ai, hkawm sha wa ai. Dai zawn na rap nna me shanhte Hkanan hkrun lam hkawm wa ahkying aten ladaw hta e, dai ni hka manghkang byin ai shara mi, rai ngut, hka manghkang byin ai ten hta Karai Kasang hpe Mawshe wa, Mawshe woi lakawn wa masha ni grai ngan na me aput apai nga hpyen galaw wa jang, Karai Kasang hpe Mawshe wa shaga. Rai ngut, Mawshe wa gaw nlung langai mi hkyen da ya na, dai nang lang ai sumdoi hte e, dai kaw ngai tsap nga nna, dai nang lang ai sumdoi hte dai nlung hpe kalang mi ahpat dat u, ngu na me matsun ai hpe Mawshe na la nna, kaja wa, shanhte a hkrun lam, mayam prat kaw na me nawng hkyeng rap nna, shanhte Hkanan hkrun lam hkawm wa gaw, hka ngu na mung nan n nga, nlung ngu ai pyi n nga re shara gaw, mau na zawn na Karai Kasang e nlung hkyen lajang ya gaw, dai shi lang ai sumdoi hte ahpat dat ai ten hta hka pru ai kanu kawa ni. Rai ngut, dai hka lu nna, Israela masha ni matut na shanhte a Hkanan hkrun lam de matut nna hkawm wa ma ai. Dai zawn na hkawm wa hpe e, dai ni kasa Pawlu wa Korintu masha ni hpe, dai Mawshe wa shi a sumdoi hte kayat ai nlung lunghkrung gaw Madu Yesu Hkristu re, ga shaka dingsa ten hta lunghkrung ngu ai hku nna me, dai ni shingnip shingna madun ai re, ngu nna me e, kasa Pawlu wa Korintu masha ni hpe n-gun jaw ai lam re. Rai ngut, kanu kawa ni, ya dana anhte rau grup kaw lawm ai masha 60 jan, dai ni Hkristu ngu ai lunghkrung hta n rai yang, dai ni mungga hku nna, Karai Kasang a ga sadi hku nna, anhte asak hkrung ai hkrun lam hta e kaga lam hku nna, anhte shingbyi na, anhte noi na, anhte hkawm sa na, anhte dai ni shamu shamawt na lam mahkra hkam lahka n nga mat wa. Dai zawn re ahkying aten ladaw hta, lunghkrung rai nga Madu Yesu Hkristu, nang hpe, ngai hpe, dai ni lam madun taw nga, anhte a asak hkrun lam hpe kaja dik ai hku nna lam madun gaw gap la taw nga ngu hpe, ga shaka dingsa ten hta, Karai Kasang a lata la Israela masha ni, shanhte hka manu mana ngan ai hpang gara aten hta e, Mawshe wa kayat dat ai nlung kaw hka pru nna, hkrun lam hkawm lu ai zawn, dai ni dai lunghkrung dai gaw kasa Pawlu tsun ai hte maren, Madu Yesu Hkristu re ai. Dai ni anhte mung, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, shi kaw na pru ai mungga, asak hka hpawk grai kasi pyaw ai. Anhte aya hkak nga taw tim, mung masa n pyaw taw tim, hpyen masa n pyaw taw tim, ya hkak ai lam gaw amyu myu byin taw timung, dai asak hta hpawk pyaw dik ai, kasi dik ai, Hkristu a n-gup n-gau kaw nna pru ai mungga hte anhte hpe dai na du hkra matut na lakawn lam madun la taw nga ngu hpe, dai na kalang mi bai chyawm aru yu ga, ngu nna me n-gun jaw mayu ai. Nukwa ni e, anhte gaw manam hkrun lam hkawm ai re. Anhte nga na shara gaw ndai kaw n re. Dai majaw kasa Pawlu wa Hpilipi hpung masha ni hpe, anhte buga gaw nang n re. Anhte buga gaw ntsa de she re. Grai pyaw dik ai shara de she re. Dai majaw nang mungkan ga gaw manam hkrun lam gan hkawm nga ahkying aten ladaw hta, manam hku nna hkawm sa wa yang, manam a na rit kawp tara hkan nang hkan sa ra. Dai hte maren dai ni anhte mung, dinghta ga ntsa gaw nga pra taw nga, gara kaw mi nawku hpung kaw lawm lawm, anhte langai hkrai a asak hkrung ai hkrun lam hta, moi Adam yan Ewa hpe gaw, Karai Kasang kaja n kaja chye ginhka ai ahpun a si hpe hkum sha, sha jang teng sha si na, chye na ga hte shaga sai. Dai ni gaw, anhte hpe dai nsen hte n re, anhte hpe chyoi pra ai, Chyoi pra Wenyi hte ka tawn ai, shung na ma masha 46 yin hpe jai lang nna ka tawn ai, Karai Kasang a mungga hte, dai ni anhte hpe e lam madun taw nga ahkying aten ladaw re. Rai gaw, ndai lam madun taw nga ahkying aten ladaw ngu hta mahkra gaw, anhte mungga ga baw kaw lawm ai hte maren, lunghkrung ngu ai Madu Yesu Hkristu a marang e sha n rai yang, Noa prat kaw shang wa ai chyinghka lam langai mi ha, sanghpaw kaw bang shangun ai zawn, dai ni Yesu mung lam gaw ngai re. Yesu a marang e sha n rai yang, anhte a asak hkrung ai hkrun lam hta kaga hku nna, sumsing de mai du wa lam n nga, ngu ai lam ni mung, anhte hpe ga shaka dingsa ahkying aten ladaw hta, grai ngan ai na shingnip shingna madun taw nga re. Rai gaw, kanu kawa ni, ya dai ni mungga hta, anhte nawku hpung hpe zing la na ngu ahkying aten ladaw du wa sai law, ngu ai. Anhte magam gun ni grai grai hkaw taw nga, rai timung, shi a aten ladaw, lai wa sai aten hkan e rai n du ai, ngu hpe mu mada shayang ai. Rai gaw, ya dai ni na ahkying aten ladaw hta gaw, gaja wa nan, anhte lunghkrung rai nga ai Madu Yesu Hkristu de tawn da ai hpung kata kaw shang lawm ai ni, Madu Yesu mung shi dai ni anhte hpe hpri sharaw gaw, hpri hte hpe sha shi maka la kau ai, kaga magri law, kaga hpan ni gade sumpum tawn timung, shi hte hpan bung ai hpe sha, dai ni lata la, maka la ai zawn, dai ni Madu Yesu Hkristu mung, lunghkrung rai nga ai Yesu mung, nawku hpung kata kaw wenyi hta shangai ai, wenyi lusha ra ra sha taw ai, ya myit hti kaw ma lawm ai, ndai ni hpe shalun la na ngu ga sadi, kahtap gala rai na me matsun ai lam hpe ya dai na, anhte ndai kanu kawa ni, nang hte ngai hte, anhte hpe dai na kalang mi bai myit dum shangun ai lam re. Dai majaw gaw, anhte shingbyi lunghkrung Madu Yesu Hkristu, dai ni Israela masha ni, ga shaka dingsa ten hta Mawshe wa kayat ai nlung gaw, Madu Yesu hpe shingnip shingna madun ai. Dai ni dai Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw, nang hpe ngai hpe yubak hka wa kau ya, si hkam ai, makoi mayang hkam ai, masum ya ta hkrung rawt ai. Dai hkrung rawt wa Madu Yesu Hkristu anhte hpe nawku hpung de da ya, dai nawku hpung de da ya, nawku hpung hpe zing wa mahka ten hta, ya na zawn nga na mung masa, hpyen masa, gun rai masa, baga lam, amyu myu, ana ahkya zinli, amyu myu hku na mai aya hkak re byin pru wa shang na re ngu gaw, kanu kawa ni, ya ten hta rai sai. Dai majaw anhte shingbyi shara gaw lunghkrung rai nga ai, Madu Yesu hta jan nna, anhte masha hpe noi nna, masha hpe kam nna, anhte asak hkrung ai hkrun lam hta e, hkam dahka n lu jaw ai, ngu hpe myit dum nna, dai hkam dahka lu jaw ai, ga shaka dingsa aten kaw na me lunghkrung ngu ai, shingnip shingna madun nna, dai lunghkrung kaw na pru ai hka hpe lu ai Israela masha ni zawn, anhte mung dai lunghkrung rai nga ai, ngang grin dik ai, Madu Yesu Hkristu kaw na me e, dai ni lui pru ai, asak hta hpawk, Karai Kasang a sung htum ai mungga hta, dai ni nang hpe, ngai hpe, kaning hku na asak hkrung na, gara hku na hkawm na sa na, gara hku na tsun shaga na ngu kaw na hkawt ni, madi madun tawn ai hpe dai na kalang mi bai jawm aru yu nna, dai ni Hkristu ngu lunghkrung hta anhte matut na me noi shingdi nna, Karai a chyeju hpe matut na shakawn ga, ngu nna n-gun jaw let hpungdim tawn ai, yawng e Karai Kasang shaman ya u ga law.